Cuaca ekstrem membuat fenomena hujan es disertai angin kencang menerjang Kudus, Jawa Tengah. Akibatnya sejumlah atap rumah warga rusak. Beginilah pemirsa situasi saat hujan es disertai angin kencang menerjang Kabupaten Kudus, Jawa Tengah Sabtu sore. Angin memporak-porandakan sebuah kandang bebek yang berada di Desa Tanjung Karang, Kecamatan Jati Kudus. Hampir seluruh atap bangunan semi permanen rusak tersapu kencangnya angin. Hujan es dan angin kencang juga membuat belasan bebek milik warga mati. Menurut warga sekitar, kejadian hujan es dan angin kencang berlangsung sekitar 30 menit. Selain merusak kandang bebek, angin kencang juga membuat atap genteng rumah warga rusak ringan. Langsung hujan deras, ya mudah-mudahan ada donatur. Waktu kejadian ada orang nggak Pak di kandang Pak? Di kandang, alhamdulillah nggak ada orang. Nggak tahu kok langsung. Kan bebek pedaging untuk 1 bulan 3 panen. 1 bulan. Itu gorong kabeh wis Pak.